Mont a ra mat eo. Setu, me 'z an da gontañ deoc'h un istor hag a zo bet skrivet kentoc'h gant Prokofiev, Perig hag ar bleiz. Deuet e oa paotrig Perig, dek vloaz dezhañ, da di e dad-kozh e-pad an hañv. Job ar C'haloneg o chom e koadig Sant-Houarne, e parrez Gwinevez. Ar mintinvezh kentañ, kaer an amzer, an heol o parañ, setu Perig o tegeriñ draf al liorzh ha mont da bourmen en-dro d'al lenn e-kichen ar vilin vihan. Tio, tio, deiz eo, trouz ebet dre ar bed, nag er prajoù nag er c'hoajoù. Edo e vignon Laouenanig, el labous bihan, o richennañ laouen, kludet brav war skourr uhel ar wezenn derv. Ha setu Houadig, er c'hanig bihan, o tifoupañ doc'h ur vodenn graoñ-kelvez, kamm-digamm gant glelog, ha laouen e-giz ar Spered Santel. Sell 'ta, eme Houadig, souezhet an tamm anezhañ. Digor-bras draf al liorzh, ma biskoazh kemend-all. Ha ploup an houadig war e benn e-kreiz al lenn. Ha Laouenanig, o welet anezhañ o fringal hag o c'hebatal en dour, ha nijal diwar ar skourr, ha dont d'an traoñ da gichen al lenn, ha lavaret d'ar c'hanig: Peseurt labous an diaoul out-te pa ne c'houezez ket nijal e-giz da laboused all ? Ha te, a respontas Oadig krak-a-verr, eus peseurt gouenn laboused out-te 'ta pa n'out ket gouest da neuñv pe da neuial zoken ? Ha ploup, kerkent war e benn adarre e lenn. Er pennadig brav e chomjont o-daou da chikanat o-daou pep hini o kas an dorzh d'ar gêr d'egile. Oadig o neuñv ha Laouenanig o lammikat war ar peuriñ. Hag ar paotr Perig o sellet outo en ur vousc'hoarzhin. Sell 'ta ! eme ar paotrig, a-greiz pep kreiz. Gwelet en doa ar c'hazh du Biz-Magnon o tostaat ouzh al labous bihan a ruz e gof e-touez ar geot hir, sioul-siboulenn, tamm trouz ebet gantañ. O soñjal edo an targazh du Heñ, bez' emañ al labousig penn-skañv-se o klask kaoz ouzh an oadig, an oadig ginaouek, ne glev ket ac'hanon o tostaat, danvez ur pred lipous evidon-me un tamm lip-e-vav, eme Biz-Magnon en ur lipat e vourroù, tost da lammat war al labous. Taol evezh, Laouenanig ! a youc'has Pêrig. Ha kerkent hag hemañ da nijal a-denn-askell ha mont da gludañ war ar skourr uhel, pell-bras diouzh skilfoù lemm an targazh fallakr. Koa, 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 koa ! a grias an oadig e-kreiz al lenn, ereria droug en ennañ o welet al loen trubard. Ne dal ket ar boan din pignat diskenn dre ma savan-me. Koa, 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 a grias an oadig e-kreiz al lenn, o welet al loen trubard. Ne dal ket ar boan din pignat er wezenn, a soñje Biz-Magnon, a-benn ma vezin engavet en ear e vezo nijet kuit adarre al labous gast-se. Koulz eo din chom en traoñ, gortoz pell, gortoz gwell. Ha setu an tad-kozh, Job ar C'haloneg, o tont er-maez eus an ti ha gwelet Perig e-kichen al lenn. Ober petra 'mout aet te ? Droug a yoa en ennañ. Arabat eo chom da-unan aze, dañjerus-kenañ eo ma c'hoarvez gant ar bleiz dont er-maez da ar c'hoad, penn-skañv zo ac'hanout. Perig avat ne ra ket van o klevet e dad-kozh o soroc'hat. Me, aon rak ur bleiz, ya, kredabl, n'eus nemedon ma kar n'eo ket ouzhpenn din. Deus en-dro d'ar gêr bremañ, ha Job a sacha Perig dre an dourn ha prennañ an draf war o lerc'h. E sav ket din hennezh hein. Ma vije lakaet ur plac'h yaouank brav dirazañ marteze Kerkent e tifluk er-maez a-douez ar gwez ur pezh mell bleiz louet, Gwilhoù ar bleiz. En ul lamm e sav ar c'hazh biz-magnon er wezenn, hag Houadig a tec'he kuit diouzh al lenn, buanañ ma c'hell, kamm-digamm ha jilgamm, kaer en deus dihastiñ e-touez ar peuriñ, n'eo ket evit Gwilhoù ar bleiz kriz. Div rampadenn ha paket Houadig gantañ. Digor-bras e c'henoù gantañ o c'hlaouc'henniñ, e zaoulagad ruz-tan o virviñ en e benn. Ha klouk! Lonket ar c'haezh Houadig gantañ e pep na c'hoalenn. Pebezh marlonk! Na pebezh abadenn, va zudoù keizh! Puchet ar c'hazh biz-magnon war er skourr uhel. Kludet al labousig laouenanig war er skourr all, ha Gwilhoù ar bleiz en traoñ o treiñ en-dro d'ar c'hef war e blijadur. E zaoulagad o rigadellañ en e benn, e vouzelloù o sklokal. Ha mont a rafe un tamm libebav all ganin c'hoazh. N'oa ket leun e gof c'hoazh 'toare, da lonteg divalo. E-keit-se edo Pêrig ken seder ha tra o sellet outo a-dre drav al liorzh. Daoust ha piv bennak a vo mestr war an dachenn, Mitio? a lavare ar paotrig etre e roched hag e groc'hen. Hag eo da ret e greñch an tad-kozh ha dont en-dro gant ur pezh kordenn dezho. Digaset nemet homañ da Bougerne tegouezh gwall dezho, me evel. Hag eo d'ar red e greñch ha degas ar gordenn gantañ. Diwar moger al liorzh e pignas er wezenn derv ha lavare da Laouenanig: Kea te 'ta da nijellat en-dro da c'henoù bras Gwilhoù, diwall da lonkañ gantañ avat. Hag al labousig hag ober ar pezh a yoa bet lavaret dezhañ. Ken tost ez ea da c'henoù ar bleiz ma oa er skrij e welet. Emañ ar bleiz louet a yoa ere'hiet imor en ennañ. A bep tu e taole e benn o klask pakañ al labousig. Da sot ez ea gantañ en ur yudal Eu! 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 Gwidreüs e oa al laouenanig e-giz al louarn. Gwilhoù en deskas diwar e goust. Gwellañ skol a zo nemet keroc'h e koust. E-keit-se en doa Pêrig graet e c'hloum-red, e c'hloum war-rinkl e penn ar gordenn. Edo pelloc'h o lakaat ar c'hloum da ziskenn Goustadik-goustadik en-dro da lost ar bleiz a oa o klask pakañ labous. Ur sachadenn drumm war ar gordenn ha tapet Gwilhoù ar bleiz war-bouez e lost. Eu! Hag emañ a folliñ, a fouilhiñ, a feulziñ, sachañ-disachañ ha yudal. Eu! Seul vui ma chache war ar gordenn, seul vui e starde war e lost. Kaer en doa yudal ha ha krignal e dent e oa paket brav gant Pêrig al laouenanig. D'ar poent-se nemetken e teuas er-maez d'ar c'hoad ar chaserien, ar chaseourien. a yoa bet o tispenn roudoù Gwilhoù abaoe an derc'hent. Hag int ha bragal ha kornal Ut! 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 Er pezhioù ganto hag o laosker tennoù fuzuilh en aer pa! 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 ken a strake. Emañ deomp ur bleiz fall! Arabat lazhañ anezhañ, eme Pêrig. Sekourit ac'hanon kentoc'h da gas anezhañ da mirdi ar bleizi er c'hloaz Plourin. Petra ? Eh, aidez-moi, hemañ 'gomprenan ket brezhoneg. Aidez-moi à le conduire au musée du Loup, au cloître Saint-Égonec. Eno ne reio tamm droug ebet da zen ebet ket. Nag a fouge a yoa pelloc'h er paotrig Pêrig o vale war an hent bras, e penn a-raok ar strollad. War e lerc'h edo ar chaseourien o paboriñ, krog-mat e Gwilhoù ar Bleiz, pennasket hag hualet ganto. Ha da c'houde edo ar c'hazh biz-magnon, du gant an aon atav, ha war e lerc'h Job ar C'haloneg atav o soroc'hat. Hag a-zioc'hto, laouenanig o nijellat hag o sutellat mibin ha lirzhin, hag oc'h inkantiñ ar c'heloù dre ma'z eent war-raok. Sellit ouzhomp 'ta, paket Gwilhoù ar Bleiz gant an daou gañfard a zo ac'hanomp-ni, Pêrig ha me. Kwa, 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 klevit 'ta, petra eo an trouz-se e kof ar bleiz ? Kwa, kwa, kwa ! Bev eo Wadig atav. Ma voe lakaet Gwilhoù da zislonkañ ar paourkaezh Kanig, deuet a varv da vev, yac'h ha dibistig adarre. E mirdi ar bleizi, Musée du Loup, emañ bremañ Gwilhoù. Eno e c'hellor mont da welet anezhañ ma keroc'h. Doñv eo deuet da vezañ ha lakaet da zebriñ legumaj. Oh, me 'm eus ket lavaret deoc'h petra e oa anv Gwilhoù ar Bleiz e gwirionez. Vladimir Poutin. Hag ar paotrig Pêrig Zelenski. Hag echu ar brezel pelloc'h. Setu. Hag e toare a-raok pakañ ar bleiz, ar chaseourien o doa graet un toull e koadig Sant-Houarne. Pelec'h emañ ar c'hoadig-se ? War an Lann-Houarne doa graet un toull e-barzh toull ar bleiz. Met ne oa ket bet paket e-barzh hag an dud a-c'houde-se a deue an douristed petra ar re o doa c'hoant da anaout an istor a deue da c'houlenn gant tud Gwinevez amañ 'toare ha pelec'h emañ toull ar bleiz ha petra responter-c'hwi ? Pelec'h emañ toull ar bleiz ? Dindan e lost evel-just.